Noj qab nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom kwv tij phooj ywg, kwv tij nkauj muam, txhia leej txhia tus uas nyiam saib qaib na. Hnub no kuv muaj lub ua kaj li lawv hais uas muaj sij hawm me me no los thaij ob tug qaib no rau peb saib dua na. Ob tug qaib no yog ob tug qaib kwv tij. Yav nram ntej ub kuv twb thaij nkawd ib zaug lawm thiab, tab sis tau ntev ntev lawm na. Nej cov raws raws kuv tej zaum nej tseem nco qab ob tug qaib kwv tij no. Tsaib no thaum kuv thaij ob tug no ces tus nyob sab laug ntawd nyuam qhuav yog 42 xwb, ho tus nyob sab xis no yog 41 xwb na. Tam sim no tus nyob sab xis no kuj mus rau 42 lawm, lossis ib tug qaib qhaj theej, qaib qhaj theej, qhaj theej, txawm nej yuav hais li cas los xij, tab sis mas uas cov qaib yug lub sij hawm phem na, tus no na, ces uas nws tsis tau yog 2 xyoos qaib tab sis mas nws plhis plaub rau 42 lawm. Ho tus tom no ces 43 rau xyoo no na. Ces tus no, hnub no ces yuav los tham me ntsis txog tus no ntau dua na. Tus no yog kuv tus lau qaib kuv muab ua lau qaib cog lawm xwb na, vim rau qhov tias nws txiv kuj tau tas sim neej lawm. Yav tas los nej cov raws raws kuv nej yeej paub tus no thiab nws txiv yog leej twg. Yog nej tsis paub no los tus no nws txiv yog Little Red na. Tus no yog Copper, muaj lub npe hu Copper. Ces tus no los yog uas Little Red tus tub thiab, tab sis ob tug no nyias muaj nyias niam, nyias yug muaj nyias caij nyias nyoog na. Ces tus no thiaj nyuam qhuav mus 42 no xwb. Tus no nej twb pom kuv tso rau hauv kuv qhov Facebook ua ntu zus los thiab. Ho tus tom no ces uas hauv Facebook kuv tsis tshua tso, tej zaum yeej tso thiab tab sis tsis nco qab zoo lawm. Tus no mas kuv tso rau YouTube ntau xwb na. Ces tham xub tham tus no ua ntej na. Tus me nyuam qaib no ces uas 41 ntawd, ces kuv kuj muab tso tawm rau lawv nqa mus qab teb lawm na. Ces 42 no lawv uas kuj mus qab teb tsis tsheej, uas nyob tsis tsheej nrad, ces thiaj tau khiav rov qab los pem no, ces kuj tsis muaj chaw yug lawm. Yog li ntawd uas lawv kuj noog kuv ces kuv kuj yuav rov qab los na. Tus no ces yog kuv tsob qaib ces kuv ua siab yuav rov qab los xwb. Ces nws thiaj li rov qab nyob rau kuv lub camp no na. Tus no 42 ces lawv yeej tsis tau sim li na, yeej tsis tau xob li, plaub teeb no ces uas nqa coj mus ua qaib zoo nraug thiab xwb, coj mus tu saib xwb ces yeej tsis tau xob li na. Tab sis tus no na cov kwv tij, yog leej twg muaj qaib 42 na, es lossis 41, es qaib muaj hnub nyoog nto hnub nyoog lawm, es nej ho xav xob xav sim ua si no los hu tiv tauj kuv tau na. Tus me nyuam qaib no muaj 6014 xwb na. Thaum puv puv ces muaj 7000 kiag cav cav, tab sis tej hnub koj tuaj txog ces nws muaj 6014 xwb. Ces nyob between li ntawd na, rau 14, tsis tshaj 7000 na. Ces leej twg ho muaj qaib xav sim no los ua tiv tauj kuv na. Tus no ces kuv yeej nrhiav nrhiav qaib xob los tau ib ntu no lawm, tsis muaj leej twg muaj qaib xob li thiab. Xoj laim lawv cov 41 ces lawv tsis kam xob thiab. Ces lub sij hawm no los kuj lig lawm thiab, ntshe kuv nrhiav tsis tau qaib xob txaus thiab ces tej yuav tsis tau ntaus na. Es nej cov kwv tij phooj ywg nej leej twg ho nyiam raug na, txhob siab deb na, nug kuv tau na, tus no kuv tso tawm na. Qhov kuv tso tawm no mas uas yeej vim ua li kuv hais no, xyoo no kuj lig me ntsis lawm, nrhiav tsis tau qaib xob thiab ces yuav tu tsis tau ntaus. Kuv los tseem ceeb tshaj kuv tsis muaj caij muaj nyoog li thiab, ces muaj ntau tsav ntau yam ua thiab ces yeej tsis khoom tuaj pub qaib thiab tsis khoom tuaj muab qaib kov li thiab. Ces tus no kuv tso tawm tau na. Nej muaj qaib nej ho xav nqa tuaj sim ua ntej nej yuav los kuv caw nej nqa tuaj haj yam zoo na. Nej nqa tuaj peb xob li ib dej, at least ib dej na. Nqa tuaj peb xob ib dej tas, nej txawm tsis yuav los kom kuv tau qaib xob xwb no los mas, kom kuv tau qaib xob nws xwb. Ho yog nej nyiam nej ho yuav no los haj yam zoo rau nej thiab na. Thaum ntawd nej thiaj pom kiag. Tab sis ua li lawv hais na, uas nej nqa qaib tuaj no ces uas nej nqa tej tug kom sib luag thiab los sis uas kom yeej uas keej tsawv thiab na, es nej thiaj pom hais tias tus no ntaus li cas li cas tiag tiag na. Nej txhob nqa cov loj loj siab siab los yog uas ho me dhau hwv lawm thiab no ces uas tsam nws muab nej tus ntaus ib leeg kheej thiab ces uas nej ho tsis paub tias nws ntaus li cas tiag vim qhov nws tau piaj lawm. Ces li ntawd na cov kwv tij, leej twg nyiam nug kuv tau na. Tus me nyuam qaib no kuv uas tej zaum yuav tsis muag kis thiab na, vim rau qhov tias xyoo no kuv kuj tso nws tus tij laug no. Xyoo no ces uas kuv tso nws tus tij laug no ntau na. Cov me nyuam qaib xyoo no ces kuv tso tus lau no ntau dua na. Ces tej zaum ob kwv tij no ces tso tus twg los tej zaum nyaj yuav ntaus ib yam thiab. Tab sis tus no loj zog thiab uas siab zog thiab loj zog, ces tus no ho nrog kuv nyob ces kuv thiaj tso tus no lawm. Ces tam sim no lig ces kuv tsis tso tus no na, kuv uas lig no pais ces kuv tsis tso me nyuam qaib li na. Ces kuv cov me nyuam qaib twb puag tas twb daug tas lawm, uas tshuav ib zaj tab tom tseem puag xwb. Ces dua ntawd ces kuv cov me nyuam qaib yeej daug tas thiab. Ces zoo li ntawd ces yeej vim li ntawd ces kuv thiaj tso tus no tawm, vim qhov tias xyoo tom ntej no ces kuv muaj cov no coob lawm thiab na. Ces nej cov kwv tij phooj ywg nej cov raws raws kuv ho nyiam raug kuv tsob Little Red los sis tsob copper no, tsob Little Red tsis yog copper, ob tug no twb yog copper tus tub lawm ces twb yog Little Red tus tub lawm, ces yog tsob Little Red na. Me nyuam qaib tsis loj na tus no na. Li puas tas kuv twb qhia nej tias uas nws uas loj li cas lawm, yog 7 phaus cav kiag xwb na. Ces kuv thaij no kom nej pom tias pes tsawg tus nqaj ntawd nws siab na yom, nej thiaj paub na. Ces ib ob peb plaub tsib, kab tias tsib tawm, qhov siab ces tej zaum yuav nyaj li tsib tug nqaj tawm me ntsis saud na. Tsis count tus nqaj hauv taw ntsa hauv na, count tus thib ib ntawm no pais xwb, tus, mam li thaij rau nej saib na. Tsis count tus no na, count tus no pais xwb, count tus no xwb na, pais na, ib, ob, peb, plaub, tsib na, tsib ces rau na. Nws sawv no yog rau, sawv no rau, rau tawm me ntsis ntawd na. Between rau, rau tawm, qhov no ces ncaj ncaj nws ua lub taub hau ntag na. Ces tus qaib siab li ntawd. Tsis siab heev thiab na, tus me nyuam qaib no tab tom tsis siab tsis qis, haum haum nws na. Nrhiav tsis tau qaib xob thiab ces, yog ua siab tso tawm lauj. Ces kwv tij los nej leej twg nyiam raug noog na, tus no kuj tsis yog ib tug qaib uas kuv pom plaub ib lawm na. Plaub ob no kuv kuj tsis tau pom, tab sis plaub ib kuv pom me ntsis lawm ua ntej thaum lawv yuav tuaj uas kuv yuav muab tso tawm no kuv pom me ntsis thaum muaj xya yim hli ntawd lawm. Ces kuv yeej nyiam thiab, yeej ntaus raug siab thiab, ntaus li nws xiab xaim thiab no los mas. Ces uas tus tom no na, tus tom no, tus tom no ces yog kuv tus txiv qaib lawm xwb na, ua li kuv hais tus txiv qaib lawm xwb, tus no mus plaub peb lawm na. Ces nws txiv kuj tau tas sim neej lawm thiab. Uas nws txiv mas kuv twb tham yav tas los lawm na. Kuv muab rau ib tug kwv tij phooj ywg, kuv aib kwv muab qiv rau uas ib tug kwv tij phooj ywg coj pais tso poj ces kuj tsis muaj hmoo, yawg uas kuj muab ua tuag lawm. Ces uas yawg kuj muab tau ib khub me nyuam rov qab los rau kuv na. Ces uas brother na, ua tsaug koj muab tau ib khub rov qab los na. Ob tug poj, qhov no tham rau koj na, yog koj saib daim video no, ob tug poj ntawm uas Little Red koj muab rov qab los ces tus me nyuam laus lwm hnub tej zaum nws yuav txho li tus no ntag na. Nws yuav txho daj li tus no na. Xim ces tej zaum tsis txawv tus khav pawm no na, tus koj muab los ntawd na. Qhov siab ces tej zaum nyaj yuav siab li tus no thiab. Tsis loj tsis me thiab, tej zaum nyaj loj li tus no thiab na. Tsis muaj los twb muaj xuaj xuaj los twb muaj 7 phaus na, plaub ib ntawd na, tus koj muab los na. Tab sis mas lwm hnub kom tiav qaib me ntsis kuv mam li uas thaij rau koj saib na. Tus me nyuam qaib no muaj uas 8 phaus tam sim no na. Tus no ces kuv thau hauv cooj nrog poj los xwb na. Nws tsuam poj, kuv muab tso poj xyoo no ces tus qaib no uas tej ntawd ces raug poj noj xwb na. Qhov no tsis yog sib ncaws na, tus no yeej tsis tau sib ncaws li, tsis tau muab sim muab xuab li na. Ces tej caj dab ntawd ces yog raug poj muab uas thos xwb. Ces cov kwv tij na, xyoo tom ntej no ua li kuv hais ntawd, tus no yog kuv tus khav pawm lau txiv qaib na, tus no tus feem ntau kuv tso cov me nyuam qaib rau xyoo tom ntej no na. Es hais rau nej tias yog nej leej twg nyiam raug no los uas noog kuv na, thiab kuv thaum twg kuv thaij rau nej kuv hais tias tus no yog Khav Pwm tus tub no nej thiaj paub tias ok, Khav Pwm yog tus twg na. Me nyuam qaib no xim txho daj phav kiam tsis tsawv na, tab sis mas tos kuv muab nws ua hu ua Khav Pwm no, nws cov plaub xub ntiag ntawd ces ua ci ci na, daj daj ci ci, daj txho ci ci na, tab sis mas ua cov poj muab noj noj tag lawm, ces tam sim no nws ua tsuas pom cov plaub txho nyob, cov plaub txho seem lawm xwb. Ho cov xim daj thiab xim ci ci ntawd ces tsuas tej teej tej teej lawm xwb ces poj muab noj tag lawm na. Laj zaum khwj ywb, zaum tog ces kwv tij, zaum tog tso mam thaij peb saib xwb. Ces tus no muab update thiab ua, muab thaij ua memory tseg xwb. Ua li kuv hais uas qaib ces nws yuav tsis nrog yus nyob ntev thiab siav me me na. Qaib ces thaum twg uas nws yuav tuag ces nws mob nthawv nthav xwb ces yeej tuag li na. Ob hnub peb hnub ntawd xwb ces qaib tuag li na, qaib mob plab raws tej ntawd na. Ces uas xyoo no kuv twb ua plam ib tug txiv qaib mob li ntawd na. Kuv tus txiv qaib uas mob li ntawd tuag xyoo no ces yog kuv tus kuv muab hu Liv Laum no na, tus qaib 10 phaus ntawd. Tus ntawd kuj tau tas sim neej na, tus ntawd nws yeej cus plaws nyob hauv cooj ntxuaj ti nrov nphoov xwb. Tab sis mas uas kuv pais tau ib vij, soj tau tsib hnub, ces kuv mam rov qab tuaj pub ces tuaj txog ces aib twb nyob hauv qab nqaj, aib twb khov aib thaum twg lawm. Ces quav dawb vog ntawm ua nqaj, ntawm qab nqaj xwb ces kuv yeej paub tias mob plab raws, raws plab, ces tus qaib thiaj tuag lawm. Yog hais tias nws ua lam nyob es tos kuv tuaj txog kuv cawm nws no ces tej zaum yuav ciaj thiab, tab sis mas ua nws kuj ua tsis pub kuv cawm nws thiab, kuv ho mus ntev zog lawm ces tus qaib mob plab ces tus qaib thiaj li tau tas sim neej lawm. Peb cov yug qaib no ces hais ncaj qha rau nej tias thaum twg mob plab li ntawd ces yeej yog qhov nyuaj ntau na. Yog tias koj txhob tu tom farm deb deb no na, es koj tu hauv ze ze ntawm vaj tse los yog nyob hauv yus vaj yus tsev, thaum mob kiag koj muab tshuaj rau ces nws zoo sai sai thiab. Tab sis mas uas nyob deb li kuv no, ib vij tuaj ib zaug thiab ib vij tuaj ib ob zaug ntawd xwb. Tam sim no ces ib vij kuv tuaj ob zaug na, tuaj pub qaib vim qhov tias kuv muaj me nyuam qaib mos thiab na, ces kuv tau tuaj tshaij lawv thiab cov poj los kuj tseem puag qe zom zaws thiab ces kuv thiaj tuaj li ob zaug ib vij na. Tab sis mas dua ntawd ces kuv tso dej tso qhauv txaus txaus xwb ces kuv yeej pais lawm ib vij tej ntawd kuv mam tuaj na. Ces uas xyov tus nyob sab laug no khav pawm thiab muaj 8 pound tam sim no na, tus qaib puv puv rog rog thiab. Kab tias yog tias tus qaib no mas nws ib nyuag tam sim no rog rog ces zoo nkaus nws qig taub lawm na. Tab sis dua ntawd ces tus qaib tab tom teeb teeb tim thiab tsis siab tsis qis, tab tom haum nws thiab xwb. Tus no mas ua xauj laim thaum plaub ib ntawd nws hawj hawj kiag ntawd, ham ham ntawd ces nws yeej nyob li thaum nyob li 7 pound 6 tej ntawd na. Ces tam sim no mas yuav kom nws nyob nws qhov weight tiag tiag mas 7 pound 10 xwb mas tab tom haum haum nws xwb. Tab sis mas nws ho rog zog lawm ces nws kuj yog 8 pound lawm. Ces tus no, li kuv hais tus no 7 pound cav xwb na, los 6 pound 14 mus rau 7 pound ntawd xwb na. Tus no ces yeej ua me aiv zog lawm. me av zog lawm na, me nyuam qaib no. Tab sis peb cov nyob Minnesota no ces cov 6 pound tawm khawb mus rau 7 pound no ces yeej muaj qaib coob coob ntaus na. Nej leej twg ho uas tseem xav tu qaib ntaus na, tsis tau lig rau nej no, lam tuaj nqa niag no coj pais tu, coj pais tu, yuav kom keej keej luaj twg tej zaum nyaj tsis keej thiab lauj, tab sis mas yeej siv nyog thiab na tus no. Yeej siv nyog thiab, yog tus me nyuam qaib nej muab xuab xuab los mus tej zaum nyaj siv tau thiab na. Kaum taw li ntawd na. Kuv yeej tsis tau kov tus kaum taw no li na, nws yeej tuaj nws naturally, kuv yeej tsis txiav li. Tsis tso poj ces kuj tsis txiav li. Tus no mas lub taub hau mas cuag li uas cov liaj xwb na, cov liaj, cov falcon na. Dav xwb mas, neb mas ua cuag li ntawd neb lauj. Ob tug no, tus nyob sab xis no ces nws ntseg tshaj tus nyob sab laug no na. Tab sis mas tus nyob sab laug no nws siab dua, tus sab laug nws tsis ncav xwb na. Tus sab xis mas nws yog qaib ncav ncav ces nws yeej tas li ntawd xwb os. Ces nej coj mus ncaws, nej coj mus ncaws lossis xuab ces yog tias uas nej txhob ncaws cov uas siab tshaj nws na, vim qhov tias thaum nej piaj ces nws ncav ncav no ces zoo li nws siab siab, tab sis mas uas nej piaj kom tau cov kom sib txig xwb mas. Hnub no kuj ua tsis tau tshav ntuj tab sis mas ua kuj ua sov tsawv lawm thiab. Tam sim no kuj yog ua 50 tawm lawm na, 50 tawm degree lawm. Ces peb cov nyob Minnesota no kuj ua rau peb ces kuj sov sov kawg li na, hnub no ib hnub uas yuav sov tshaj. Tej zaum ib pliag cov huab no, cov huab no ploj tag ces tej zaum yuav tshav ntuj tuaj thiab ces tej zaum yuav mus rau li 60 tawm 70 ntawd thiab na. Ces nyob rau pem peb qaum teb no ces li ntawd ces yeej sov kawg li lawm. Ces li no xwb tiag cov kwv tij. Hnub no na, hnub no ces uas lam muab uas kuv tus txiv qaib no thaij ua memory lossis uas thaij uas rau peb saib laug sij hawm laug caij laug nyoog xwb cov kwv tij. Tus no yog kuv ib tug txiv qaib uas tam sim no ces yog tus main breeder li lawv hais uas tus txiv qaib uas kuv tso me nyuam ntau tshaj rau uas kuv lub cooj no na. Xyoo no kuv focus me ntsis on tus no. Tus no mas uas kuv twb muab ob tug kaus taw no txiav luv luv na thaum kuv muab tso poj, ces uas nws twb rov qab tuaj ntev li ntawd lawm, tab sis mas tam sim no ces uas tsis tso ntxiv lawm ces kav liam lauj. Cia seb tej thaum khoom mas muab kaus taw txiav dua. Ub, thaum no ib tug rau taw ntawd tu lawm thiab. Kuv twb tsis qab pom, ntshe nws nyuam qhuav tu lub winter los no na. Lub caij ntuj no los no ces nws nyuam qhuav tu xwb, vim qhov tias uas tsaib no na, tsaib no cov ntiv taw no yeej tsis tu li na. Ok, cov kwv tij lauj, kab hais tias thaij qaib li no peb saib hnub no xwb na. Hnub no kuj yog ib hnub sov sov kawg li thiab ces kuj nyob tsis taus nyob tsis tswm thiab ces tus no los kuj tseg ntev lawm tsis tau muab thaij rau peb saib ua si thiab ces kuv thiaj li uas muab thau tawm coj los ua rau peb saib ntsib me ntsis no. Ces ua ntawd na, uas noj qab nyob zoo rau nej txhia leej txhia tus na. Ua li kuv hais uas tus qaib nyob sab xis no ces kuv tso tawm thiab kuv xav nrhiav qaib xob na. Ces nej leej twg muaj qaib tseem xav xob thiab los sis uas tseem uas ho yog nyiam raug tus no thiab no los uas hu nrog kuv tham los tau. Uas nej hu kuv ces hu hauv Facebook Messenger xwb na. Yog tias kuv tsis teb ces nej tso lus los sis uas nej tso message rau kuv, kuv khoom thaum twg kuv saib raug thaum twg kuv mam li teb nej na. Ntaus ntawv rau kuv Facebook Messenger na, txhob uas nug kuv hauv YouTube no. Nej nug kuv YouTube no los kuv yeej uas yuav kom nej uas tiv tauj kuv tom Facebook Messenger thiab xwb na. Es thov txim kuv tsis tso xov tooj thiab os, kuv muaj Facebook Messenger ces kuv ua kav xyeem Facebook Messenger thiab xwb na. Ok, ces li ntawd noj qab nyob zoo rau nej txhia leej txhia tus na cov kwv tij phooj ywg. Hnub no uas kuv tsuas thaij no rau peb saib xwb es sib ntsib nej rau lwm daim video.